Ilmu pengetahuan itu adalah makanan rohani. Peue makna makanan rohani? Makanan roh teuh, makanan nyawöng teuh, makanan até teuh. Bila até geutanyoe na taberikan ilmu, maka até. Meunyoe até geutanyoe hana taberikan ilmu, até nyan maté. Ureuëng nyang maté tidak ada pergerakan. Ureuëng nyang maté tidak ada perbuatan. Até nyang maté tidak ada pergerakan terhadap kebaikan. Meunyoe até geutanyoe buta, geutanyoe buta, dia tidak nampak terhadap kebaikan-kebaikan. Lagée buta, itulah buta até, hana nampak kebaikan-kebaikan. Maka neupeugah, wajib di atasmu duduk-duduk dengan para alim dan para hukama. Fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala menghidupkan hati yang mati dengan nur hikmah. Sama seperti adat Allah menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Bumoe nyoe han udeb mak, meunyoe hana ujeuen, adat Allah. Bukan berarti Allah tidak sanggup menghidupkan alam ini tanpa air hujan. Kon nyan. Tapi adat Allah meunan. Ngon ujeuen itimoh naleueng, ngon ujeuen itimoh padé, ngon ujeuen itimoh bawang, deungon ujeuen itimoh bermacam-macam tumbuh-tumbuhan. Meunyoe hana ujeuen, naleueng maté. Padé hana udeb. Bawang, alam tidak akan menghasilkan. Nyan adat Allah. Meunyoe hakikat jih kekuasaan Allah Taala neukeuneuk peutimoh padé di ateueh aleue masjid, di ateueh keramik masjid, itimoh, itimoh. Neukeuneuk peutimoh bawang di ateueh aneuk batée, itimoh. Kekuasaan Allah. Tapi adat Allah meunoe. Meunyoe takeuneuk tes mak, jeuet tates. Watée na ureuëng iba mon kan, na lhok nyan mon ka 150 meter keudeh, neucok tanoh dua boh tima. Tanoh nyang ipeuék dari kedalaman 150 meter, cok dua boh tima. Saboh tima peuduek bak teumpat nyang teubuka, seumacam gaya ateueh ubong. Saboh tima treuk cok tanoh nyan pasoe lam kama. 3 buleuen keumudian, atau 2 buleuen keumudian, jak pareksa. Insya Allah, tanoh nyang di teumpat nyang teubuka, tanoh nyang na di ateueh ubong, nyan ka na bijéh naleueng, ka na bijéh nangkai. Tanoh nyang na lam kama geutanyoe nyan, insya Allah mantong kosong. Hana bijéh naleueng, hana bijéh nangkai. Padahal, tanoh lam dua boh tima nyan adalah sama. Peue sama di kedalaman 150 meter. Pasti sudah steril daripada bibit-bibit naleueng. Tapi nyang tanoh nyang na di luwa kok bisa itimoh naleueng, tanoh nyang na lam kama han itimoh. Beda jih pat? Jawabannya adalah karena tanoh nyang na di ateueh ubong disirami oleh hajat air hujan, keunong mon bak watée malam. Sementara tanoh nyang na lam kama tidak pernah dicurah, apa kheun, disirami oleh air hujan. Karena jih keunong ie ujeuen, maka itimoh naleueng. Inoe lam kama hana keunong ie ujeuen, maka hana itimoh naleueng. Nyan lagée nyan adat Allah neupeuudeb bumoe, nyan kheueh meunan adat Allah Taala neupeuudeb até nyang maté. Nyoe meunyoe tapareksa ureuëng, meunyoe na ngon tacék ureuëng nyoe, tacék nyoe pikeran ureuëng nyoe mandum lam keuadaan meuawa tu. Nyoe, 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 nyoe mi. Meuawa ureuëng tu. Trok peuningkat peue meuawa. Watée teuma bu ka trok, neuduek hana geupeugah lom. Ideh bak lôn cukôp brat meuawa ureuëng. Nyang ka likot meu-ueh salah watée, hana meu-ueh sampai ka itamong gata ngon meu-ueh thon tadi. Nyoe idéh khusus gampông lôn ka lheueh geupeugah khanduri untuk tabu bijéh. Neuduek nyang teumpat tabu bijéh meusipat gohlom na. Bahkan gohlom ikrok tanoh. Meuhawa ureueng. Peue meuhawa rhom? U blang beu geujak, ie beu geujak peuék lam blang. Gara-gara teulat hana geupeuék ie. Ateueng tika hana lé, ka abéh bu moto kongkoh. Meunyoe jameun-jameun kan lam saboh ateueng nyan paleng-paleng kan dua boh peuneulah, inoe saboh, idéh saboh peuneulah. Geudam itéh ujeuen rayeuk, geucok cangkôi, geujak lho peuneulah. Ijak meutokrok, ikalon na ie, ikrok aju. Uroe nyoe hase lé meunan. I ujeuen ilée ju keudeh, na peuneulah nyang saboh ateueng nyan 15 boh. Hana peuék ie, hana soe krok, hana soe krok, hana soe peugét teumpat tabu bijéh. Bak lôn neuduek idéh keu inoe nyoe nyai keuh. Nah, hana soe peugét neuduek, hana tabu bijéh. Taneuk jak geutanyoe beupaih lagée watée. Ipeuhabéh lé tikoh. Tapeuteulat, kana lom peunyakét laén deungoe, meunyoe ureueng awai geukheun musém jameun. Salah watée kumkoh buleuen 3, peue kheun? Muoh thon kumkoh buleuen 3. Salah watée kumkoh buleuen 9 lheueh meunan dikeue. Nyoe atra nyan hana beurlaku lé. Nyan dari atra nyan meuseubab ho, meuseubab keu hasé. Nyoe seucara adat. Ka meutikoh lam blang, meuhama dalam blang, meugeusöng dalam blang, meubana lam blang. Pakon? Gara-gara watée nyang piteuk-piteuk. Sama deungon peue? Nyoe suasana meuhawa lam utak ureueng nyoe bala Allah. Bala nyang bacut-bacut tepat, bala, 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 bala. Tapi tanyoe nyang hana teuthée. Lagée ureueng jameun neujok bala lé Allah Taala rayeuk-rayeuk, bala nyang trang-trang, tapi hana ithée. Kadang-kadang teungoh teungeut, kadang-kadang teungoh meu'en. Lagée neujok tsunami lé Allah Taala bak geutanyoe, kan teungoh watée meu'en. Poh 8. Jameun-jameun nyan, teungoh teungeut ureueng keunong bala, na nyang teungoh watée meu'en. Nyoe uroe nyoe geutanyoe nyoe udeb nyang lagée nyoe meuhawa nyoe hana terasa. Padahal atra nyan adalah bala. Padahal atra nyan adalah teguran Allah. Pakon tegur lé Allah? Karena Allah sayang keu geutanyoe. Geutanyoe seumaken jiôh dari uroe keu uroe, seumaken jiôh ngon Allah. Tatarek lafah nyang neubi lé Allah gratis. Óh lheueh nyan tapajoh makanan neubi lé Allah, ie nyang neubi lé Allah tajieb. Dumpeue mantong jeuet tapakai pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Tapi lé geutanyoe deungon pemberian Allah tajadikan keukuatan untuk talawan Allah. Untông Allah Rahman, untông Allah Taala Rahim. Walaupun geutanyoe takangkang Allah, walaupun geutanyoe talawan Allah, tapi Allah hana neubi bala nyang brat-brat that keu geutanyoe. Nyoe hana ureueng nyang seunang nunggu lé nyoe. Dan neupike kan geutanyoe nyang gasien mantong susah kon. Ureueng nyang le péng pih susah itu. Alèh peue susah, oh, pokok jih susah. En patéh meunan mi teuh peugah meunan. Ilôn ureueng gasien di kangon di ka mandum. Ureueng kaya pih na ngon di. Ureueng nyang anggab kaya lé gob nyoe, nyang leumoi sa kaya ngon kabupaten nyoe, tol leumoi dua. Até lôn duek lôn ureueng lôn tupu até. Rupanya mawe até. Peue sabab mawe ha teupeu. Nyi geutanyoe nyang gasien-gasien mawe lah gara-gara beureueh ka tinggai sikhan pangkeue. Gara-gara peureulèe péng 100 ribèe hana 50 pih. I ureueng jih meugudang breueh geuh, meumiliar péng geuh bak bank. Óh lheueh nyan harta geuh di mana-mana, tapi mawe cit. Nyang keujeuet meunyoe tatimang, susah, mandum ureueng susah, mandum ureueng susah. Meunyoe tatimang, soe rayeuk susah ureueng gasien ngon susah ureueng kaya, nyan kualitas jih beda. Na susah, susah ureueng gasien kadang-kadang meunoe. Bak céng miet makan hai mat até tatimang. Nyan beu rayeuk susah. Susah ka susah that ka nyang geuba. Habéh susah, putra susah. Breueh tinggai 7 hari tu. Kumkoh that trép mantong. Nyan susah. Tacok teuh susah nyan, tapeuduek ateueh céng miet makan nyan, meuimumet han jaroe. Kan? Tacok teuk susah ureuëng nyang taanggab le harta lé nyoe, tapeuduek ateueh céng sawét, céng-céng, ha. Kon céng minyeuk makan. Céng sawét, ha. Meunyoe taneuk céng susah ureuëng nyang le péng ngon peue teuh, nyang keu ngon céng moto nyang timbangan bak jalan kan. Ya, nyang keu ngon nyan barô iman. Na ya ureuëng gasien, payah tacéng susah nyan ngon céng sarang walet. Céng sarang walet nyang meunyoe tapruh ie jih. Tapruh. Imumet jaroe. Nyang keu ngon nyan barô na céng, oh, na susah, 2 gram. Nyoe bak céng minyeuk makan 2 gram nyan pajan ie. Nyo kan? Ya. Jadi, nyan susah nyan adalah bahagian daripada cobaan Allah. Na peureulée mangat udeb teunang, kembali kepada Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Yakin olehmu hanya dengan beribadat kepada Allah, hanya dengan mengingat Allah, hati akan tentram. Tanyoe nyang tapeureulée lam udeb nyoe mi, kon seunang, tentram. Maka na ureuëng nyang teukalon lagée tanyoe, tuboh geuh nyan hék, tapi pikeran nyaman. Takalon buet geuh nyan bawang, pula campli, uroe geuh lam blang, malam geuh lam bawang inan. Takalon tuboh geuh hék, tapi takalon ôk geuh itam mandum. Dumnan treb ka geumeutani mantong itam ôk. Dudoe han ék lé geumeutani bah kuangkat mantong, nyoe ka kupiôh hék meutani, han ék lé kumubawang ka tuha, gak meukat. Watée phon-phon geumeukat, ôk ban saboh ulée itam. Sithon geumeukat, tinggai sineuk-neuk sapat teuk ya itam. Pakon? Icah. Ulée icah that. Pulang meukat lawét nyoe. Putra taneuk meukat lawét nyoe. Harôh meukat. Nyang na lagot bak keudè kupi. Nyan pih meuriri keudè kupi. Na sit keudè kupi buka ubé meuseujid. Uroe pembukaan nyan phon nyan hana teupeu keu seulamat, seumoga sukses, meuriti nyan. Tinggai toke ngon aneuk buah dalam. Geupeuhabéh péng bak geupeugah warong nyan trok reutôh juta. Dudoe hana lagée. Ureuëng meukat bajée, nyan sit geuduek-duek keudroe lam toko. Memang hana hék sagai meukat lawét nyan, duek-duek tok. Hana teupeu meukat. Nyan bahagian pun, bahagian daripada keberkahan usaha geutanyoe ka gadôh. Maka mangat peureulée teunang, mangat teunang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, generasi-generasi muda geutanyoe ciptakan menjadi generasi yang akan melanjutkan perjuangan Rasulullah. Aneuk muda, perjuangan ke depan bak aneuk muda, gampông ukeue bak aneuk muda, nanggroe ke depan bak aneuk muda. Ureuëng tuha adalah penasehat, ureuëng tuha adalah pembimbing. Maka ulôn sering lôn peugah, bila takeuneuk piléh, soe galak nidroeneuh teungku, gét aneuk muda brok ureuëng tuha, atau gét ureuëng tuha brok aneuk muda? Nyan ulôn lôn piléh phon-phon, bandua beugét. Aneuk muda beugét, aneuk ureuëng tuha beugét. Meunoe teungku, meunyoe ka gét muda, hana gét lé tuha, meunyoe ka gét tuha, hana gét lé muda, teuh neupiléh. Lôn piléh gét aneuk muda. Pakon? Aneuk muda umu uroe nyoe umu 20, umu 25. Ureuëng tuha 50, 55. Ureuëng tuha gét-gét mandum. Aneuk muda brok ban bandum. Dubna thon treuk gét gampông nyan. Meunyoe umu Ghalib 13 thon treuk kan? Ureuëng tuha umu 50 gét mandum. Tinggai 13 thon treuk gét. Abéh meuninggai ureuëng tuha nyang gét-gét, igantoe lé aneuk muda nyang brok-brok, dubna thon brok gampông nyan. 93 thon. Ya kan? Seubalek jih, ureuëng tuha brok, aneuk muda gét, tasaba mantong. Hana treb lé brok. 13 thon treuk. Tasaba mantong hana treb lé. Meuninggai ureuëng tuha nyan ka bèk brok. Hék tapreh-preh hana meuninggai-meuninggai geuh. Mungken jeuet tabaca Yasin. Hana teuka brat-brat. Abéh ureuëng tuha nyang gét-gét, igantoe lé generasi muda nyang gét, peue kheun, bunoe nyang gét. Abéh ureuëng tuha nyang brok-brok, igantoe lé generasi nyang gét. Dubna treb gét gampông nyan. 93 thon. Maka meunyoe tabuka dalam sejarah mi dan ayah para pemuda sekalian, dari yang neutuléh oleh Imam As-Suyuti, 120 ribèe droe sahabat Nabi, nyan 3/4. 3/4 adalah generasi muda. 90 ribèe ureuëng muda-muda, 30 ribèe ureuëng tuha. Nyan sahabat. Nyang tukang rekayasa kota Madinah oleh enam orang pemuda. Nam droe aneuk muda beurangkat keu Madinah neukirém lé Nabi. Nyan nam droe aneuk muda nyan nyang merekayasa kota Madinah, berdakwah di Madinah, yoh gohlom Nabi neuhijrah. Thon ukeue meutamah ureuëng baiat terhadap Nabi. Dari Madinah jak u Meukah, baiat. Thon ukeue lom meutamah jai lom. Watèe Nabi neuhijrah keudéh u Madinah, nyan ka ramé ureuëng-ureuëng nyang beriman. Ka na ureuëng teurimong Nabi. Siapa pelaku utamanya? Adalah aneuk miet muda-muda, ureuëng nyang muda-muda. 10 droe sahabat Nabi nyang neujamin lé Nabi tamong syurga. 50% berusia 20-an tahun. Limong droe sahabat nyang neujamin lé Nabi tamong syurga, usia di sekitaran 20 thon. Nyang laén na nyang 30 u yup, na nyang 30 u ateueh. Ini menunjukkan putra bahwa para pemuda itu adalah berperan sangat besar dan para pemuda itu adalah pelaku sejarah. Yang namanya sejarah tetap berulang-ulang, meuulang-ulang, meuulang-ulang. Jameun beurojih lagèe nyan, dudoe singoh meuputa, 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 akan terjadi pengulangan jih. Maka generasi muda, aneuk-aneuk geutanyoe nyang ubit-ubit uroe nyoe, satu kata, berikan dia ilmu pengetahuan. Nyoe gampông tanyoe na majlis ni. Nah, ramé ureuëng apa? Padum droe? Ada nasa, nasa ada. Na 50. Nah, leubeh. 60. Nah. Nah. Jumlah ureuëng inong nyang balek gampông nyoe padum na? Ureuëng inong nyang balek. Mulai daripada aneuk dara nyang ka balek sampai ureuëng tuha nyang rab meuninggai. Kira-kira padum na? Hah? Ramé, leubeh 100. Leubeh. Tidak 50 bunoe ngon tangkong ka jai. Padahai meunyoe tabandeng ngon ureuëng nyang wajéb, cukup jai nyang hana lom. Nyoe meunan. Ya. Jai nyang hana jai. Lé ureuëng ba lagèe beuet geupike faedah keu Teungku sumber. Teungku jak geutanyoe ramé-ramé bak beuet geuh nyan, nyan le seudeukah keu nyan. Na nyang meunan pikeran. Padahai seudeukah wang bai. Na nyang ladôm ôn ting gitu. Nyang 2000 nyan pih meunyoe salah-salah tapleuh han jeuet tapakè. Ka luya pèng. Meunyoe tapleuh tajam-tajam, trok meupeuet putôh. Geupike peue, até asa até ajakan bak beuet, ajakan untuk jak beuet, baik di mimbar Jumat tu, geupike lé ureuëng, Teungku jak beuet nyang ramé-ramé, ngon ramé ureuëng kheun Teungku geuh. Kheun, kheun abang. Kheun. Teungku nyan adak hana soe hei Teungku, teutap Teungku. Sebagaimana na nyang kon Teungku, hei Teungku, Teungku sih. Nyo kan? Meuseu teungku. Hana soe hôi gobnyan teungku, teutap teungku. Sebagaimana na ureuëng nyang kon teungku, ihôi lé gob teungku. Kon jeuet keu teungku cit. Na nyang abu kon abu, ihôi lé ureuëng abu, ka kah abu. Ya, teungku nyoe, teungku. Jumat tan, tapi teungku cit. Hai ka ihôi, kiban teubeurot teuma. Hana jih. Oh, meuseu tapeugah nyan keu seudeukah. Seudeukah nyan padub teuma. Mangploh, 100 lah. Na nyang 100 nyan teuh musém kungkoh. Meunyoe kon musém kungkoh bagian 35. Tapi lé teungku nyan 4 thon ka geuseumeubeuet gampông nyan. 4 thon ka geuseumeubeuet. Seudeukah nyan ka abéh geudoa mandum. Meunyoe beutôi-beutôi geuseumeubeuet gara seudeukah ka han geujak lé. Tapi teutap geujak. Jadi, di kamoe teungku ma, ya, bapak-bapak para pemuda sekalian, i kamoe na kepuasan batin bacut, até ramé, até na ureuëng jak beuet. Faedah jih peue? Meunyoe ikhlas uroe akhirat. Meunyoe hana ikhlas, nyang keu faedah donya tok, nyang seudeukah nyan padub 50, 55, 51 ribèe. Ka keu nyan teuka. Kepuasan batin peue? Nyoe beureukan gampông nyoe hana balai pengajian, aneuk miet muwöt-wöt teungoh meugrib. Seulama na balai pengajian, aneuk miet berjamaah di balai pengajian. Ka na aneuk miet nyang berjamaah di meunasah, na aneuk miet nyang berjamaah di masjid. Kamoe teungku balai pengajian puas batin. Gampông nyoe beureukan meuseu jih nyoe inoe, hana pengajian. Watèe hana pengajian, kadang-kadang narkoba atau macam-macam batat lom ureuëng. Seulama na pengajian, ka beurubah. Até takalon ureuëng tuha leupie jantong, takalon aneuk muda leupie jantong, takalon aneuk miet cém-cém, sijuek jantong. Nyan, nyan inan kepuasan batin. Kepuasan batin nyan han teuhargakan deungon uang. Saban lagèe droeneuh ureuëng inong melahirkan. Na sakét melahirkan? Beureuti sakét. Sang-sang han lé. Brat sakét bak melahirkan nyan. Keubukti brat peue? Neupeugah lé Nabi sidroe aneuk muda itanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, mak lôn ka tuha, lôn ureuëng gasien. Lôn seumanoe mak, lôn gantoe pakaian, lôn peuab bu, lôn rhah iék, lôn rhah ék. Kareuna lôn ureuëng gasien, hana soe jaga mak i rumoh, ho nyang lôn jak, lôn jak mita nafakah, lôn ba mak lôn. Mak lôn hana peureunah sakét até keu lôn meubacut, ya Rasulullah. Peurtanyaan lôn, ya Rasulullah, na geukheun lôn aneuk nyang beurbakti keu mak?" Neujaweueb lé Nabi, "Wahai aneuk muda, nyan dubnan buet nyang gata peubuet keu mak gata gohlom sabe ngon saboh lafah watèe geupeulahé gata." Nyan kan. Kan tanda brat sakét kan? Nyan. Nyoe seubeuna jih tapeugah bak droeneuh kareuna droeneuh aneuk gob. Nyan, man tapeugah uroe nyoe atra aneuk nyan tinggai kan keu aneuk droe maséng-maséng kan? Lé até teuh aneuk droe wah na kira droe. Até teuh tapeugah nyoe. Hantom taingat, droe ku na kukira mak droe, hantom tatanyong nyan. Langsung yue keu aneuk di aneuk droe para katé. Padahai duluan kita arah katai ketimbang dengan dia. Berat. Nyang keujeuet, na peue kheun masa Nabiullah Musa. Salah satu daripada munajah Nabiullah Musa neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuleumah, ya Allah, ngon lôn dalam syurga. Neupeuleumah, ya Allah, peundamping lôn dalam syurga." Neupeuleumah lé Allah, "Musa, ngon gata dalam syurga sidroe aneuk muda di pulan." Beudôh Nabi Musa nak seutôt. Tinak seutôt, lheueh tanyong nan ni, ka nyoe nyang neupeugah lé Allah. Tapi Nabi Musa hireuen. Neukalon pakaian aneuk muda nyan, buet aneuk muda nyan bak muka dideh. Lheueh nyan neukalon ôk meukeuripeue. Luweue kuto. Lam até Nabi Musa, kiban cara nyoe jeuet keu ngon lôn dalam syurga. Dudoe Nabi Musa neulakée lah untuk beristirahat di rumoh aneuk muda nyan. Seolah-olah Nabi Musa nyoe hana pat éh malam nyoe. Geulakée teuk bermalam di rumoh aneuk muda nyan. Jaweueb aneuk muda nyan kèe, beudôh woe keudéh u rumoh watée ka seupôt. Peuduek Nabi Musa bak saboh teumpat. Nya, beudôh aneuk muda nyan. Icok nyang barang lam raga, imé keudéh u umeuen, ipeuriksa keunoe bak sot, óh lheueh nyan icok makanan, ipeuab. Óh lheueh nyan su mubhôb-bhôb. Hana jeulaih su. Neutanyong lé Nabi Allah Musa bak aneuk muda, "Aneuk muda, nyan peue teuma lam raga nyan?" Geujaweueb, "Nyan mak lôn." Ya. Nyan mak lôn. Iya, muda nyoe hai peue nyan Nabi Musa. Mak lôn ka tuha. Até lôn, lôn jak meukat, lheueh lôn bi bu gobnyan, ya, lôn peugantoe bajée, lôn keubah geuinan, até lôn woe, lôn seumanoe, lôn gantoe pakaian, lôn peuab bu. Nyan nyang mubhôb-bhôb su bunoe peue teuma, nyan su mak lôn. Lima lôn lumpuh. Haba geuh hana trang lé. Cuman nyang mubhôb-bhôb nyan kira-kira peue teuma geupeugah lé mak gata? Geumeudoa keu lôn nyan. Ya, barokon até lheueh lôn peuab bu, yoh gohlom lumpuh geuh, yoh gohlom stroke geuh. Lheueh lôn peuab bu nyan, ya, watée gobnyan ka troe geuh, geubeuet doa, geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neujadikan aneuk lôn nyoe keu sahabat Nabi Musa dalam syurga, ya Allah." Nyan geumeudoa lé mak gata. Nyoe. Nyan walaupun bunoe su hana trang, tapi nyan nyang neukheun lé Nabi Musa. Doa mak gata ka neuteurimong lé Allah. Peue teuma neupeugah? Doa mak gata ka neuteurimong lé Allah. Neuteurimong kiban? Gata adalah sahabat Nabi Musa dalam syurga. Pakon neupeugah meunan sahabat droen? Lôn nyoe adalah Nabiullah Musa. Lôn munajah bak Allah, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah, ya Allah, sahabat lôn dalam syurga." Neutunyok gata lé Allah. Watée lôn kalon gata idéh di keudè nyan, hireuen lôn, kok bisa gata jeuet keu ngon lôn dalam syurga? Gata kon ahli ibadah, pakaian gata kon pakaian ahli ibadah. Maka lôn lakée beumalam inoe bak gata. Nyang keuh watée nyan aneuk nyan beudôh, ya, gantoe pakaian, peue kheun gantoe pakaian, meunujulah, ya, kepada tempat-tempat ibadat. Hana treb lheueh nyan aneuk muda nyan meuninggai. Gara-gara berbakti kepada ibundanya. Nyoe geutanyoe mak nyang mantong na mak teuh atau mantong na ayah teuh, beuneuyakin, wahai para pemuda, wahai para putra-putri, bahwa mak gata, ayah gata nyan adalah ureuëng nyang paleng mustajabah doa keu gata. Ureuëng nyang paleng mustajabah doa. Aulia nyang paleng aulia keu geutanyoe aneuk nyan keu ureuëng chik teuh. Mak teuh, ayah teuh. Nyan paleng aulia. Meuseu geutanyoe taneuk jak lakée doa bak para aulia, woe ilée doa, lakée doa bak mak. Meuseu taneuk yue geusuek ulée bak aulia laén, woe u rumoh yue geusuek ulée bak mak. Mak, neugeusuek ulée lôn mak, neumeudoa keu lôn mak. Woe. Seumpet udeb, woe bak mak, woe bak ayah. Mak, raseuki lôn seumpet, mak. Lôn useuha sabe-sabe na, até ka na raseuki na cara sabe. Neumeudoa mak, lôn beumudah raseuki bak mak. Walaupun mak teuh hana geuseumayang. Walaupun ayah geutanyoe hana geuseumayang, tapi ayah nyan keu geutanyoe aneuk aulia nyan. Nyan, salah satu bukti doa aneuk jih, peue kheun Mak aneuk muda bunoe. Neumeudoa sabe-sabe, sabe-sabe, neumeudoa, "Ya Allah, neujadikan aneuk lôn beujeuet keu sahabat Nabi Musa dalam syurga." Watée doa mak neuteurimong lé Allah, muproses. Lé Nabi Musa roh neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya toh ngon lôn dalam syurga?" Neupeuleumah lé Allah aneuk muda jih, maka Nabi Musa na meurumpok. Nyan proses nyang keudua. Até lheueh meurumpok hana meuyakinkan Nabi Musa, kan hana yakin keu Allah Taala. Kiban cara aneuk muda nyoe jeuet keu ngon lôn? Maka roh geulakée jak u rumoh. Itu proses nyang keutiga. Óh lheueh nyan watée trok u rumoh, roh neupeugah lé Nabi Musa, "Doa mak gata ka neuteurimong lé Allah, gata jeuet sahabat lôn lam syurga." Proses nyang keumpat untuk terjadi perubahan pada aneuk nyan. Nabi Musa kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Akhé jih yaitu meupeubuet buet yang mengantarkan dia untuk menjadi sahabat Nabi Musa. Nyan. Nyan saboh. Nyang peureulée taneuk peugah, taberbakti, tapi bak Nabi neupeugah gohlom sabe ngon saboh lafaz watée mak teuh geupeulahé. Ya, nyang ka tuha-tuha geutanyoe ka ihôi kana cucoe, ka ihôi nék, nék gob. Geutanyoe lahé bak mak teuh, berarti geutanyoe aneuk gob. Ha, nyang gohlom na cucoe, karena kana aneuk teuh ka ihôi mak geutanyoe, mak gob. Jadi bak geutanyoe sa nyoe, nyoe na lhée boh titel ka geutanyoe. Pertama aneuk gob, nyang keudua mak gob, nyang keulhée nék gob. Na nyang ladôm ka jeuet keu tu gob. Nyoe kan? Nah, cuman biasa teupeugah bakti aneuk keu ureueng chik langsung ju teuingat keu aneuk droe teuh. Droe teuh hana teuingat teuh keu bakti nyoe. Brat bak melahirkan. Tapi lé ureueng inong watée geumelahirkan nyan, na sesuatu yang memuaskan batin geuhnyan. Meunyoe keususah cit mulai uroe nyan ju phon. Nyan awai-awai normal, geukalon aki ceumeukam, hana payah gak tikui-tikui. Bak geukalon deuh. Sikureueng buleuen geumeungandong, nyang hana geureukuek han deuh aki ceumeukam. Nyoe kan? Ya, meunteuk awai-awai geudong meunoe deuh ceumeukam. Sikureueng buleuen baru brat. Sakét lam urat, sakét lam keuieng, kamoe teumeutrom dalam kandungan droe. Droe ureueng inong neumeungadu bak kamoe suami. Kiban kamoe peugah, paleng-paleng kamoe geusuek. Ha. Até tagusuek, tagusuek pih sakét. Pakon? Karena kamoe meutrom-trom dalam rahim droe, dalam kandungan droe. Di kamoe pleuh bron idéh, memang idéh kon kamoe. Até tapleuh bron tiga-tiga teungku droe neuh, neuieb. Hék that watée melahirkan. Apalagi detik-detik melahirkan, sangat luar biasa. Tapi bak seorang ibu, bak ureueng inong nyang melahirkan, na sesuatu yang bisa memuaskan batin. Geuelak keunoe, geuelak keudéh. Geukab igoe, geumumat inoe, geumumat idéh. Dudoe sab lahé sinyak, kuah, kuah. Brah neupeuleueh lafaz. Neungieng keudéh bak aki, ban neukalon sinyak putéh, kulét putéh, tuboh na meudua kilo siteungoh, sehat badan, hé. Nyak, nyak. Nan teumeunak lheueh lahé. Hana kan? Hana. Meunyoe bunoe cukôp sakét kan, até lheueh lahé langsung ruméh neukan. Ya, kamoe para suami tertanya-tanya. Kenapa istriku tersenyum sesudah melahirkan? Apakah melahirkan itu mangat sekali? Nyai kamoe deh, pikir kamoe mangat melahirkan, senang that lé melahirkan. Bukti jih droe ureueng inong khé. Kon. Kon gara-gara mangat nyan. Putra cit gara-gara seunang até bak neukalon aneuk bunoe kon nyan ni. Nyan, gara-gara seunang até bak neukalon aneuk, sehat, kulét putéh meublét, roh neukhém. Nyan pakon roh neukhém? Sakét melahirkan bunoe gadôh, ha. Pakon gadôh? Karena kepuasan batin. Kepuasan batin itu tidak terhargakan dengan uang. Kepuasan batin itu bisa menghilangkan sakit gaki cengkam. Aneuk-aneuk awak nyoe muda-muda jameun nyoe teuwét-wét bak binéh krueng. Ilôn teuingat udeh watèe Samalanga jameun. Na ureueng ka ya wét-wét bak binéh krueng até musém, até ka trok watèe ureueng dayah nyang manoe. Nah, ideh ureueng manoe inoe jiwét-wét bak binéh panté keudroe. Aki jeungkam bèk bosoh. Aki jeungkam nyan bèk laan tagilheueh, tapruh sakét ka. Tapruh sakét, peulom tagilheueh. Iwét-wét, iwét-wét, bak binéh krueng jak-jak meuleu lagu keudroe. Teungoh teunang até, u di nang manoe pajoh. Tara jak-jak nyang meuleu lagu, na, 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 na. Na, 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 na. Teungoh jak-jak nyan gudam tipak ureueng drieng. Ngon aki jeungkam bèk bosoh. Kan ipiôh meulagu mungken igah. Na, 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 na. Ingat, ingat aki jeungkam ubé bosoh. Até meusipak gaki jeungkam bak ureueng drieng nyoe kan ipiôh tamah igah meulagu. Peue hana sakét? Kon hana sakét. Sakét itu tertutup karena matanya sedang memandang sesuatu yang memuaskan batinnya. Nyan contoh ulôn peugah. I kamoe teungku watèe mubi ileumèe keu ureueng, nyan meukalon aneuk miet beurjamaah, meukalon aneuk muda ka teratur. Yôh gohlom na pengajian aneuk muda nyang jak u meuseujid, aneuk muda di seulama na pengajian ka ramé aneuk muda lam meuseujid. Nyan keupuasan baten kamoe nyan hana yue mat. Meukalon aneuk muda ka menjurus kepada kebaikan, ka galak kepada kebaikan, nyan inan keupuasan baten kamoe nyan hana yue sampai. Nyan inoe lam donya. Uroe akhirat pun pahala. Peue pahala? Hai man dalla ala sunnatin hasanatin falahu mislu ajri fa'iliha. Barang siapa yang menunjukkan seseorang kepada sebuah perbuatan yang baik, kemudian orang itu melakukannya, maka terhadap orang yang menunjukkan sama pahala seperti orang melakukan. Idroeneuh mak neupeurunoe beuet aneuk neuh, atau cucoe neuh. Limong droe cucoe neupeurunoe lé droeneuh alif ba ta sa, sampai aneuk droeneuh ka jeuet jibaca Quran. Dudoe aneuk droeneuh iseumayang. Ibaca Fatihah dalam seumayang. Nyan Fatihah nyang ibaca lé aneuk, kon nyan Fatihah droeneuh. Quran ibaca lé aneuk lam meuseujid, Quran droeneuh peurunoe. Nyan lagèe geubi pahala keu aneuk nyang baca Quran, keu cucoe nyang baca Quran, lagèe nyan kheueh geubi pahala keu droeneuh nyang tukang peurunoe. Kamoe teungku na meupeurunoe seumayang ureueng limong droe. Dari meuwuduk, dari meusuci, manoe junub, meuwuduk, tata cara seumayang, limong droe. Dudoe aneuk miet limong droe nyan idong seumayang. Nyan li kamoe, meuseu lôn leubeh contoh, nyan lôn na pahala seumayang luho lam siuroe peue, nam boh luho. Saboh luho seumayang luho droe lôn, limong boh treuk pahala seumayang aneuk miet limong jih. Nyan meunyoe ikhlas. Seumayang asa nam boh pahala, saboh atra droe, limong boh atra ureueng lôn peurunoe, seumayang Maghrib, Isya, Suboh lagèe nyan. Sabab atra nyan jih mengalir. Nyang manfaat daripada ikot pengajian nyan keu soe? Keu droeneuh. Keu geutanyoe bang nyang muda-muda. Meuseu hana taduek lam majlis taklim, kiban cara tamanoe junub? Geutanyoe nyoe ka ureueng meujunub mandum. Ureueng meujunub mandum nyoe bang. Na nyang reuncana meujunub. Na nyang sedang beujunub. Na nyang ka pansiun beujunub. Ureueng meujunub geutanyoe mandum nyoe. Meuseu hana neuduek lam majlis ilmu, kiban cara meunoe? Oh, neukheun idroe lôn, teungku, adak hana kuduek lam majlis ilmu, tapi na kujak seukolah. Seukolah. Seukolah bu. Beda geupeuguru, geupeurunoe idéh rumoh sikula ngon ureueng peurunoe dalam beuet beda. Kadang idéh geupeugah syarat-syarat manoe junub teuh. Oh, nyan pulom geutanyoe kadang murit batai-batai bacut hana tadeungoe pih. Guru inoe han geutanyoe deuet lé geutanyoe. Payah geulôb sel keudéh nyan ka deuet-deuet geutanyoe. Ka tadeungoe, deungoe, ka tadeungoe, ka peue kheun, ka tatem, tatem deungoe, han tatem, ka tatem, geutanyoe urusan peugah. Nyan geujeuet. Tak lapor tu, kadang-kadang polisi dah, keudeh lam sel tu. Tapi meunyoe ureueng beuet nyang geudoh, ya, teugulang-ulang surah lé teungku, kana gulang-ulang, gulang-ulang, nyan teugu bak muka droe na nampông dah. Maka geuulang-ulang. Dudoe lé gulang dudoe ka muphom nyan. Ka beutôi. Ka hana soe seuôt lom. Ya, teubunoe ka muphom, ka beutôi nyan. Ka teuiem mandum. Han tateujeuet seuôt ka takot geutanyong, tateujeuet seuôt han, ka takot payah geuulang lom. Meuturi. Hana jarang. Ilôn meunoe lôn teuingat lôn watèe ban-ban lôn peureutoe bak jameun teuingat lôn. Ya, na lôn boh contoh nyan, nyan teumasok bahan peureutoe jameun. Jadi, tiban-ban lôn dayah. Lôn duek-duek ngon ureueng tuha, lôn duek-duek ngon ureueng muda, lôn duek. Cerita ka glah peuet lôn beuet. Na sidroe ureueng tuha lucu-lucu mangat teujeuet ayam. Lôn tanyong, "Nek, hai lôn kayém uroe jih, sabab uroe nyoe ka jeuet keu nek, uroe nyoe hana lé." Biasa lagèe. Nyang keuh nyang biasa nyan kiban. Hai lôn baca doa. Kiban doa. Bismillahirrahmanirrahim, saja lôn beuhadar ya, teutuboh lôn karena Allah Taala. Doa nyan. Doa. Pajan neukheun? Oh, nyan tergantung kondisi, Teungku. Kiban tergantung kondisi. Meunyoe gabuek-gabuek, nyan kumanoe jih lé untuk kheun doa. Ya, meunyoe normal-normal, kukheun doa, lheueh kukheun doa, baru kumanoe. Lheueh geumanoe geukheun doa atau lheueh geukheun doa baru geumanoe. Na, nyan doa nyang ka tajak leubeh hadar nyan. Na geumanoe junub nyan. Na sah manoe junub nyan. Ha? Nyang jaweueb han sah cit nyan. Ci. Atau nyang jaweueb sah cit nyan. Nyang geuyue niet kan? Nyang geuyue niet. Niet pai duek, inoe latée. Hai geutanyoe nyang awam-awam takheun laju nyan, atra nyang takheun ngon babah nyan takheun ju ngon até teuh. Saja lôn beuhadar rayeuk karena Allah Taala. Ikheun lé até. Ka meunan? Ka nyoe nyan niet. Até kheun, kon babah. Nyang ikheun lé babah lafai niet. Nyang ikheun lé até nyan takategorikan niet laju lé. Pajan taniet meusigoe ngon buet. Sabab makna niet qasdu syai'in muqtarin bi fi'lih, kasad yang menyertai dengan perbuatan. Kasad lam até meusigoe ngon buet. Keunong ie bak badan ikheun lé até, saja lôn beuhadar rayeuk karena Allah Taala. Nyang keu nyan meunan nyoe. Nyan simak, nyan na nyang ka piôh hana paih rota nyan. Meunoe glai deungon ureueng. Kan? Ya. Até di. Mangka 3 thon ka 10 thon nungku hana sah-sah nyang teumanoe malam nyoe sah. Nyang geuntuk malam nyoe sah ata jameun. Plè ie bak tuboh, ikheun lé até. Saja lôn beuhadar rayeuk karena Allah, keudua karena Allah Taala. Nyang keu nyan niet, nyang keu nyan manoe junub, tinggai sagai peurata ie ban saboh tuboh. Peurata ie ban saboh tuboh. Ubena anggota zahir, beutrok ie. Ubena ék, óh lagèe ék, peugleh. Nyang keu nyan manoe junub. Barô suci tuboh. Meunyoe lagèe ceurita nèk jéh bunoe, berarti hana geuniet keu nyang manoe junub. Lam até lôn, nèk nyoe mulai phon geumeujunub sampoe ka pensiun, meusigoe dan manoe. Hana sah manoe kan? Nyan han tareumpok ileumèe nyan meunyoe kon di dalam majlis nyang beutôi-beutôi mengerti ureueng teungku na. Até lôn duek ngon aneuk muda, lôn peugah-peugah ngon aneuk muda nyan, sabab-sabab wajéb manoe junub. Até lôn atô sabab-sabab wajéb manoe junub, trok bak lumpoe. Até lôn peugah lumpoe wajéb manoe junub, teukeujot aneuk muda. Lumpoe wajéb manoe junub, Teungku. Wajéb. Dudoe lôn kalon wajah mubah. Lôn tanyong bak jih, lumpoe kiban lé nyang kah maksud. Hai lumpoe keuh. Hai keuh lumpoe kiban, hai lumpoe, lumpoe. Lumpoe nyan. Wajéb manoe. Mai kah siban. Ilôn beureukan kok jai kumeulumpoe. Janjian teuh hana kumeulumpoe, buat-buat kumeulumpoe. Na ka manoe? Hana. Nyan ngon keureutah SMA. Padahai kan pelajaran agama dan na idéh rumoh gurée. Tapi jih hana jiteupeue tanya. Nyan contoh. Maka hana ileumèe untuk taturi Allah. Hana ileumèe untuk sah taibadat. Hana ileumèe untuk taseulamat ibadat, melainkan paléng kureueng di dalam majelis-majelis ilmu. Tanyoe nyang hana mungken lé tamondok tatinggai lam pesantren. Aneuk muda hana mungken lé duek dalam pesantren, duek lam majelis ilmu. Na i meulasah, duek. Na i meuseujid, duek. Na i dayah, duek. Apalagi Nabi mengatakan, "Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa huduri alfi janazatin." Datang ke majelis ilmu itu lebih baik, lebih afdal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat dan menjenguk 1000 ureueng sakét dan menghadiri 1000 boh janazah. Pahala jak hadir 1000 boh janazah, pahala jak kunjung 1000 ureueng sakét, tatamah ngon pahala 1000 rakaat seumayang sunat, tabandeng deungon pahala datang dalam majelis ilmu. Soe rayeuk, soe afdal? Nabi mengatakan lebih afdal datang ke majelis ilmu. Na tom seumayang sunat 100 rakaat ni? 50? Hana kan? 20? Hana cit? Nah, taraweh malam phon. Hai tapeubuet seumayang sunat 500 rakaat, bang. Hai tapeubuet seumayang sunat 50 rakaat, Abu. Tapi pahala nyang leubeh bak 1000 rakaat na. Pat atra nyan? Jak lam majelis ilmu. Hudur, datang. Oh, teungeut teutrok keudeh teungku kiban. Nabi neupeugah datang. Hana neupeugah lé Nabi beujaga. Hék that geutanyoe takeureuja watèe uroe talawak teumèn, treuk malam beuet meunyoe kujak teungeut. Jak aju, teungeut aju ideh lam masjid. Asai beuna inan dalam majelis. Ban tajak taduek inan, naseuhat taduek langsong meuhé teumeunoe. Ha hé, ha hé, teumeunoe nyang pa. Meugrong-grong. Ié babah meurijek-rijek. Icukéh lé ngon han jaga. Iyok-yok lé ngon preuk teugeuyek barô tarahôb ié babah. Nyan pih lheueh seulaweuet. Ka lheueh seulaweuet barô jaga. Na pahala nyan bunoe. Na, pakon na? Karena Nabi mengatakan datang ke majelis ilmu. Hana neupeugah lé Nabi beumuphom ilmu, hana neupeugah datang ke majelis ilmu. Apalagi meunyoe muphom. Muphom keudroe teuh, tatong amalkan keudroe, hana tong peugah keu gob, rayeuk lom pahala. Muphom keudroe teuh dan tatong peugah keu gob, mengalir lom pahala. Ilée ju-ju pahala teuh. Na ureueng nyang muphom. Até lheueh beuet geujak u keudè kupi, tanyong lé ngon, na nak beuet keunoe. Na, peue geupeugah dum, na teuingat kumpadub krek, geupeugah le, na teuingat kumpadub krek. Putra-putra padub krek nyan. Peugah tu, pulan-pulan, pulan-pulan. Geureukam di ureueng tanyong. Geujak bak sagoe jih, bak meja jih. Geutanyong bak ngon, na nak beuet keunoe. Hana, ikah, ikah hana si. Mai droe keunoe dah, na kujak ileumèe na. Putra ileumèe. Bunoe geupeugah lam beuet, pulan-pulan, pulen-pulen. Pak keudua pokok jih na kudeungoe. Kujak hana, na kudeungoe bak gob nyan. Geubeudôh ureueng nyang bak sagoe nyan. Geujak bak keudè kupi jih, ideh ngon. Geutanyong, na nak beuet bunoe? Hana. Hék that bunoe uroe. Droeneuh, sidroe hana si, cuma dah na kujak na ileumèe. Putra ileumèe, putra beuet bunoe. Geupeugah lé teungku bunoe, pulan-pulan, pulen-pulen. Dari ureueng woe meuseujid, Geucok ileumèe lé ureueng meja nyoe. Dari ureueng meja nyoe, geujak jok ileumèe keu ureueng meja jéh. Dari meja jéh, geujak jok ileumèe keu ureueng bak keudè kupi jéh. Keu nyoe ileumèe ureueng woe meuseujid bunoe ka meungalir kan? Nyoe kan? Nah, nyan tateukeudi maté na, insya Allah. Kana bak droen ilmu, ilmun yuntafa'u bih. Na ileumèe droen nyang icok manfaat lé gob. Nyan insya Allah meungalir pahala keu di lam kubu. Nyan meunyoe teumpat muphom. Tingkat hana muphom mantong kana pahala. Nyan pahala seumayang 1000 rakaat nyan itôb dosa. Seumaken le pahala, seumaken kureueng dosa. Seumaken le pahala, seumaken kureueng dosa. Seumaken kureueng dosa, seumaken gleh até teuh. Até geutanyoe nyan ibarat daripada busoe. Meunyoe terus-menerus meugeuratan, anco busoe nyan. Até geutanyoe meunyoe terus-menerus teunoda deungon noda dosa, akhé jih maté. Wal iyadzu billah, salah-salah ureueng geumaté di luar daripada iman. Nah. Maka geutanyoe nyang ka jak-jak bak beuet nyan, mi dan ayah, geutanyoe nyang ka tuha-tuha, han ék neupeubuet ibadat laén, seutôt majlis taklim. Meunyoe droen han ék neujak, na aneuk di rumoh, peugah, "Aneuk, kayém that lôn siat lôn jak beuet u pulan." Enteuk até woe ka cok. Nyoe kayém that lôn siat nyak lôn seumayang meugrib idéh meuseujid, lheueh meugrib enteuk na peungajian siat sampai seumayang isya, lheueh seumayang isya enteuk ka jak cok. Geulantoe beuribadat. Nyan bah. Mangat teututup dosa dan seumaken uroe seumaken gleh dan seumaken gleh. Nyan meunyoe kana ileumèe lhèe macam nyan, nyan kana makrifah teuhadap Allah, ibadat geutanyoe ka sah. Meunyoe kana makrifah dan ibadat, geukheun agama geutanyoe ka teuratur. Teuratur agama, syarat untuk meurumpok keumeunangan uroe akhirat. Hana hék-hék that. Ya, peubuet nyang wajéb-wajéb, tinggai nyang hareuem-hareuem, Allah Taala beutaturi lewat tameungerti iktikeuet 50, ka geukheun geutanyoe teuratur agama, kana syarat. Agama nyan pajan barô teuratur? Beuteuratur dunia lé. Ya, teuratur dunia. Putra dunia beuteuratur. Hai beuna makanan nyang tapajoh ngat kreueh keu ié, ngat kreueh teuôt, ngat ék taibadat. Beuna pakaian ngon tatôb aurat. Beuna teumpat tinggal nyang até ujeuen han bulut, até uroe han keunong uroe. Tapeuduek keuluwarga até inan aman, meunyoe na hareuta beuôk tasimpan inan aman daripada peuncurian. Nyan atra nyan donya nyang menjadi syarat untuk teraturnya agama. Makanan pokok, pakaian tutup aurat, tempat tinggal untuk aman keluarga, aman daripada pencurian, kesehatan termasuk nyan. Keamanan termasuk syarat untuk teraturnya agama. Nyoe meukeue nanggroe geutanyoe, gampông geutanyoe hana aman, jeuet taduek geutanyoe inoe malam nyoe? Han jeuet kan? Han jeuet. Kamoe nyang agam-agam han jeuet jak bak Jumat, uroe Jumat. Bak meulikot kamoe agam langsong trok peunjahat, langsong trok peurampok. Jak rampok ureueng inong, jak rampok aneuk dara, jak rampok hareuta keudeh. Maka kamoe nyang agam-agam harus standby 24 jeuem, peudeueng bak bahu, jaga-jaga di rumoh. Han meurumpok jak bak majlis ileumèe mangat makrifah, han meurumpok jak u meuseujid ngat jeuet taibadat. Meunyoe nanggroe hana aman. Nyan donya nyan barô teuratur. Beuna peumimpin nyang ditaati. Beuna peumimpin nyang ditaati. Lam gampông, lam dusun, beuna dusun. Lam gampông, beuna keuchik nyang mampu menyatukan kalimat. Imam muta keuh. Meunyoe meutuléh dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad, karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, neukheun lé Imam Al-Ghazali, "Fabana anna sultana daruriyun fi nizamid dunya." Nyoe ka peunutôp nyoe. "Wa nizamad dunya daruriyun fi nizamid din. Wa nizamad din daruriyun fil fauzi bi sa'adatil akhirah. Wa huwa maqsudul anbiya qat'an." Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i al sabila ila tarkih. Nyan kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad karangan Imam Al-Ghazali. Peue arti jih? Maka nyatalah, sesungguhnya pemimpin itu daruriyun, tidak boleh tidak untuk teraturnya dunia. Dunia nyang maksud inan meunoe teupeugah bunoe, makanan pokok, pakaian pokok, tempat tinggal yang pokok, kebutuhan primer lah, kesehatan, keamanan. Dan sesungguhnya teraturnya dunia tidak boleh tidak untuk teraturnya agama. Teratur agama, mengenal Allah dan beribadat. Dan sesungguhnya teraturnya agama tidak boleh tidak untuk mendapatkan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat. Dan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat itu adalah maksud para nabi-nabi diutuskan, qat'an, pasti. Fakana wujubu nasbil imam, maka adalah kewajiban melantik, memilih seorang pemimpin min daruriyati syar'i, sebahagian daripada yang darurah dalam agama, la sabila ila tarkih, tidak ada alasan untuk boleh ditinggalkan. Piléh keuchik nyan wajéb. Nah. Karena han teratur gampông nyang hana pemimpin. Kan? Ya. Até hana pemimpin, teuk han teratur dunia. Até hana teratur dunia, han teratur agama. Até han teratur agama, geutanyoe han meurumpok keumeunangan uroe akhirat. Nyan ileumèe teuntang piléh keuchik, ileumèe teuntang piléh tuha peuet, ileumèe teuntang piléh meumiléh, piléh DPR, sampai trok bak presiden, nyan beuna ileumèe. Mangat na peue tajaweueb singoh watèe uroe akhirat. Supaya buet nyang geutanyoe peubuet tidak keluar daripada koridor ilmu. Atra tapeugah bak awai bunoe, jaroe meugrak neutanyong uroe akhirat. Apalagi piléh memilih neutanyong singoh watèe uroe akhirat. Beuna jawaban untuk tajaweueb di hadapan Allah. Nyan meunan. Na muphom ni? Rambot. Beuna ileumèe. Meusé calon keuchik, pancuri sidroe, peurampok sidroe. Tuhan piléh droe. Cuba? Ayo meusé ada orang. Ya? Meusé calon keuchik, pancuri sidroe, peurampok sidroe. Neujak piléh peue han? Ha? Hana piléh lé. Meuhana na piléh hana keuchik bagi? Geupeugah bunoe jih, "Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarkih." Maka adalah kewajiban memilih pemimpin itu sebahagian daripada hal yang darurah dalam agama, tidak boleh tidak. Pun tidak ada alasan tu boleh tinggalkan. Wajib pilih. Hana tajak piléh, ka desya dah. Ya kan? Wajib piléh. Até tapiléh nyan, soe tapiléh pancuri ngon peurampok? Bèk neujaweueb, han kuat piléh. Sabab huköm jih wajéb. Nyoe ileumèe nyoe, huköm jih wajéb, bèk neujaweueb, hana payah piléh. Calon keuchik, pancuri sidroe, peurampok sidroe, wajéb piléh kok, wajéb. Hana tapiléh desya, desya, oh kuat piléh. Pertanyaan nyang keudua, soe neupiléh lam kawan pancuri ngon peurampok? Ha? Nyang pat peurampok, nyang pat pancuri. Droen pakon piléh peurampok? Droen pakon piléh pancuri? Soe gèt pancuri ngon peurampok? Soe gèt? Bèk neujaweueb hana gèt meusidroe, lôn tanyong soe gèt antara pancuri ngon peurampok, lam kawan nyan soe gèt? Gèt pancuri. Pakon gèt pancuri? Pancuri icok hareuta tok. Meunyoe peurampok, ipoh ureueng-ureueng po. Ya kan? Bahkan meunyoe pancuri, meunyoe teungoh ineuk cok-cok nyan hareuta i rumoh geutanyoe nyan, teurhok geutanyoe lam teungoh, tiplueng. Meunyoe peurampok, iplueng. Ha, iramah laju. Meuseu nyang pancuri ka itamong lam rumoh, lam teungeut teurhok teuh. Kuak beutôi, ipike lé pancuri ka jaga geuh. Nyang peurampok ikat teuh. Nyang talawan itimbak teuh. Takot-takot ikoh. Peurampok ngon pancuri, soe gèt? Gèt pancuri. Meunyoe calon keuchik pancuri ngon peurampok, soe tapiléh? Pancuri. Nyan ileumèe. Geukheun dalam kitab fikih, aqallu fisqan. Nyan ingat dikrek. Aqallu fisqan. Peue makna aqallu fisqan? Meunyoe mandum-mandum pasék, calon peumimpin geuyue piléh nyang paleng ubit pasék. Meunyoe mandum-mandum brok, geuyue piléh nyang paleng dit brok. Kon le brok peurampok ngon pancuri kan? Ya kan? Ya, wajéb piléh pancuri. Nyan kitab nyan. Masalah hana ureueng, ulôn han patéh, nyan han patéh. Saban geuh han patéh, lagèe seumayang wajéb hana seumayang, nyan han kitab tangani nyan. Ya, wajéb seumayang, wajéb, wajéb. Nan seumayang, hana, peue teuma? Oh, bèk na peue-peue teuma ngon lôn, hai pak peue teuma ngon lôn nyan. Ya, pokok jih beuteupeue seumayang nyan wajéb, dan phon bèk tapeugah. Ha, nyoe lagèe nyan, lagèe nyan. Aqallu fisqan. Geupeurunoe mandum. Mangat sukses uroe akhirat, Nabi neupeurunoe cara udép donya, neupeurunoe untuk udép akhirat. Sukses donya, sukses akhirat. Ya, meuseu ureueng hana makanan peue geupajoh, pane ék geujak meuseujid. Meuseu ureueng hana pakaian ngon geutôm aurat, kiban cara geuibadat. Meunyoe ureueng hana rumoh teumpat geuéh, hana meucéh beumeukeurami, asai até ujeuen hana bulut, até uroe hana tutong ka jeuet. Hana meucéh beuubé meuseujid dari rumoh. Hana rumoh ureueng pat geuéh. Óh lheueh nyan tuboh geuh sabe-sabe lam keuadaan sakét, le i rumoh sakét ngon i rumoh geuh. Kiban keuneuk ibadat. Nanggroe hana aman, perampokan, penculikan, penjahat cukup jai dum. Han jeuet takeubah keuluwarga di rumoh meuteumèe. Langsung trok penjahat. Kiban cara geutanyoe tateubiet tamita ileumèe, kiban cara geutanyoe tateubiet tajak bak Jumat, kiban cara tateubiet tamita nafakah. Reuloh. Maka trok bak keuhidupan nyoe na tu. Geukheun lé ureueng nyan atra droen peugah teungku beutôi, tapi barô jih jameun nyan atra nyang beurlaku masa sahabat. Oh, sahabat tok beurlaku hadih. Até karab kiamat hana beurlaku lé hadih Nabi. Até karab kiamat hana beurlaku lé ayat Allah. Meunyoe nyan jawaban nyan kolot that jawaban. Nyan bah. Ka. Calon keuchik bandua peurampok. Tanyoe pancuri ngon peurampok ka tapiléh pancuri. Bandua peurampok kiban. Teutap jawaban sot cit, aqallu fisqan. Kalon di antara dua droe peurampok nyan soe nyang paleng ubit keufasikan jih. Hai peurampok bandua, bandua membunuh, bandua rampas atra gob. Pane na ubit rayeuk? Kon, keunan teuk nyang sidroe kali meurampok 5 goe, nyang sidroe barô 3 goe. Ka nyoe na? Nyan pih takalon tanggal di-SK-kan. Pih takalon tanggal SK perampokan penyangkut. Nyang sidroe mulai meurampok thon 2023. Nyang sidroe meurampok thon 2022. Ureueng meurampok 2022 kan leubeh jai geumeurampok. Tabandeng ngon ureueng 23 kan? 2023. Nyan meunyoe lagèe nyan soe tapiléh? Peurampok 2023. Bèk neupeugah hai kupiléh meusidroe dan gèt. Ureueng gèt-gèt hana geucalon. Ureueng gèt-gèt hana geucalon, nanti geucalon han piléh. Ladôm saboh gampông Teungku na ureueng geuduek Teungku Imum 25 thon kan. Ipeugah lé masyarakat nyan Teungku Imum kamoe, ha, hana ngeuluh sapeue kan. 25 thon ka hana soe kheun keu nyan. Bèrèh that keu imum gob. Meunyoe kamoe keuneuk peukawen aneuk miet nyan 2 uroe yoh gohlom uroe H, ka geujak u rumoh kamoe. 3 uroe lheueh uroe H, baru woe. Hana soe kheun, cukôp paih keu imum nyan, walaupun gaji nyang beuet tapi nyan. 25 thon ipujoe. Dudoe geunam teungku imum geucalon geuchik. Baru pèh meja nyang ka keu nyang teungku imum geutanyoe jih peubuet lé. Ha, peue ka calon geuchik. Nyang ka geuteupeue geuchik nyoe ka pulang ka puléh, ka pulang ka puléh. Nyoe bit geucalon, hai piléh. Nyoe kan? Ya. Perbaiki masyarakatnya dulu, baru lahir pemimpin. Baru lahir. Maka geutanyoe nyoe guna ileumèe. Ileumèe tauhid, ileumèe fikih, ileumèe fikih nyan trok bak ileumèe nyang paleng wajéb, yaitu ileumèe hal keuseuharian geutanyoe. Karab teumasuk ileumèe hal, yaitu ileumèe meugampông, lam gampông, piléh meumiléh nyan juga harus na ilmu. Mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, meunyoe lôn keuneuk peugah cukup ya. Tapi geudeh hai deungoe meunyoe lôn peugah, tetapi lôn peugah cukup ya pun, Pak. Ulôn meunyoe kadang jika kata nyoe nyan jiah na lôn peugah biôh nyoe peugah. Nah, cuman nyoe dakwah nyoe hanyalah sebatas ajakan. Ileumèe nyang na bak lôn malam nyoe, nyang terjemahan kitab lôn baca saat nyoe, na terjemahan hadis nyang lôn baca, na terjemahan ayat, nyan ileumèe. Tapi nyang paleng penting, deungon sabab na dakwah nyoe, droeneuh nyang gohlom jak dalam majlis taklim beuneujak, droeneuh nyang ka jak beuseumaken kuat, ya, beumeutamah uroe, ya, meunyoe dit beumeutamah ramé. Nyan meunyoe lagèe nyan tapeubuet, nyoe geutanyoe rayeuk that faedah daripada perayaan Maulid. Tameudoa bak Allah, geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, cucoe-cucoe geutanyoe beujeuet keu ureueng nyang sambong peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bèk keuturonan geutanyoe jeuet keu ureueng peukasoe peujuangan Rasulullah. Ya, Rasulullah beunakui geutanyoe sibagai umat. Beunakui aneuk-aneuk geutanyoe sibagai umat. Beuseunang Rasulullah watèe neukalon geutanyoe. Beuseunang Rasulullah watèe neukalon aneuk-aneuk geutanyoe. Apabila nyoe atra nyoe teuwujud mi dan ayah, aneuk droeneuh taat keupada Allah, dihoreumat keu droeneuh dan keu ayah jih. Ya, aneuk taat keupada Allah, horeumat dan takdim keupada mak dan ayah, nyan beuneuteupeue nyan peurmata nyang sangat mahal, tidak ada yang sanggup memberi harga. Hana rumoh, hana peue-peue asai aneuk taat keu Allah, horeumat teuhadap orang tua. Hana bajèe dinas aneuk droeneuh, hana peue-peue asai taat keupada Allah, horeumat teuhadap dua orang tua. Hana moto, hana Honda, hana masalah. Asai aneuk droeneuh taat keu Allah, horeumat teuhadap dua orang tua. Nyan peurasaan droeneuh mak, jiôh that beda ngon peurasaan ureueng nyang na rumoh ubé meuseujid, moto cukôp jai, tapi aneuk jih hana taat keu Allah, hana dihoreumat keu mak dan keu ayah jih. Jiôh that beda. Nyang tu'oh atra nyoe ureueng nyang rasa. Meunyoe ureueng hana rasa, hana tatu'oh peugah. Ureueng nyang gasien taat geurasa atra nyoe. Ureueng nyang kaya hana taat geurasa geuhnyan hana damai. Tapi takeuneuk peutu'oh peurasaan gob, hana tatu'oh peugah. Siapa yang merasakan, itulah orang yang mengerti. Lagèe keueung campli. Iban taphom-phom ureueng campli keueung nyang hana geumamok. Nyoe kan? Tanyong lé ureueng kiban campli deungoe, keueung. Kiban keueung, hai keueung pun tanyong. Hai nyang jipeugah keueung teuk ma, teuka peugah kadang ka kudoh. Hana droe peugah keueung jih. Jan-jan geutanyoe rhoi mata teuh. Iteubiet mata teuh, meujan-jan bibi-bibi teuh mirah. Ha, meujan-jan meuhib-hib teuh. Meunan keueung, meunan. Padahai tanyoe efek keueung tapeugah bak jih, keueung ka hana droe peugah. Ipike lé jih ka muphom keueung. Dudoe teungoh ijak-jak, ikalon na sidroe nèk geuduek bak binéh jalan, iyue peutrét-trét. Geuurok-urok aki. Cara geuurok-urok aki nyang meuhib-hib. Tutop ngon rot dia. Oh, belum, sakét that geukeuleueng nyan. Ideungoe lé jih, hib-hib. Keueung nèk nyoe. Bak muphom jih nyang meuhib-hib, keueung. Inék nyan meuhib-hib gara tong rot ri. Ijak jih keueung nèk nyoe. Jaweueb nèk nyan, "Peue keueung ma keuh?" Hana keudeupu tutap ma peudeh trieng peunoh pajoh simpli. Ka keunong teunak. Kalon ureueng inong mirah that bidi. Keueung that ka. Baik deungoe meunoe até keueung mirah bidi. Hana itoh keueung. Barô itoh kiban, kiban ya keueung, keueung teungku. Ah, nyoe pat jampi ci mama. Ra, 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 ra. Meunan. Kamoe julom. Baru ka keunong. Itu kami, oh, meunoe keueung. Ka keunong. Mi hana tapeurasa, campli hana itu. Meunan cit kedamaian. Orang yang taat kepada Allah walau miskin, kedamaian ayah orang tua yang punya anak yang saleh-salehah walaupun miskin, nyoe hana itu rasa lé ureueng nyang laén. Baru itu beu dirasa. Yang tamita dalam udeb nyoe, mi dan ayah, wahai para pemuda, adalah kedamaian dan ketentraman jiwa. Bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekayaan. Bill Gates tidak merasa tenang, padahal dia adalah termasuk orang Yahudi yang terkaya. Hana merasa tenang. Na aneuk ureueng nyang terkaya di dunia mati bunuh diri. Na ureueng nyang terkaya di dunia aneuk geuteubiet dari KK, nibak surah geude. Itu bertanda bahwa mereka tidak merasakan kedamaian. Sekali lagi, ala bizikrillah tatmainnul qulub. Yakin olehmu, tok-tok, hanya dengan beribadat kepada Allah, hati akan tentram. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan, terjemahan ayat, terjemahan hadis.